Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu ahkaw ahkang ndai ram kaba lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Anhte Prunus Theological Bible Seminary and Christian University, Chyum daw kasum sum lang ngu na yu la sai chyawm ma ni, anhte hkam la lu saga ai Karai Kasang a chyeju rai sai. Sa gaw dahpawt mungga la nang myit dai, dai ni tsi langai sha dat majoi he yu nga ma. Dai tsi lu na shara wut ni gaw, sia ta ga nya, ik de hkam a tsa naw, yup wa shaloi she sha u nga hku rai nga ngai mu. Rawt sha wa dat ai majoi she yup nga wa naw pa nlan ai zawn nga. Hte kyin he kyin yup bai n hkru yang, nsen pyi gaw, bis nsen, nsen she shang wa hku rai nga. Rai timung, dahpawt Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya nanhte ni ndai chyum jawng kaw na yu wa sai. Dai na nga yang anhte ni gaw, makum hpu hpawng hpawng na re, ngut jang gaw, shada tsawra myit hte, hkawn na gaw i, hkrap yu ni hkrap, shada mara raw hkat na, anhte angwi pyaw hkawt de gaw, kadai mung gade seng de nta de wa na lam ni re. Madu Yesu Hkristu gaw, shi a kasa Yawhan hpe tsun ai ga nga ai, Petru hpe tsun ai ga nga ai, ndai lam ni gaw shi a sagu ni hpe bau rem nga na matu rai nga ai. Ya dai ni Petru ngu wa gaw Yesu Hkristu hpe masum lang nyet kau ai wa rai nga ai. Shi nyet kau ai zawn, Yesu mung shi hpe bai san ai, Petru, nang ngai hpe tsawra nga n ni nga? Madu tsawra nngai nga. Petru, nang ngai hpe tsawra nga n ni? Madu tsawra nga nngai. Petru, nang ngai hpe tsawra nga n ni? Madu, nang gara hku san dat ai law. Nang yawng mayawng hpe mu mada wa n re n re i? Ngai nang hpe tsawra ai re, nang n chye i? Madu Yesu, nang ngai hpe tsawra jang, nye a sagu ni hpe bau rem nga u, bau maka u, nga na n tsun ai i? Yesu dai hku htet da ai re ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe nyet kau ai ni law law nga ai. Nanhte Karai Kasang hpe shinglu tawn kau ai lam law law nga ai. Nang tawn kau ai daram, nang nyet kau ai daram, ahpu hka myaw mya sa pyi ya ling. Ahpu hka grai jaw ra ai. Dai ni nang Yesu Hkristu hpe nyet ai, Yesu a magam bungli hpe hprai ai, rai yang nang ahpu hka grai bai jaw ra. Ndai Petru ngu wa Yesu hpe masum lang nyet ai, Yesu mung shi hpe masum lang san ai. Dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, anhte ni Yesu Hkristu a sagu rem kaja ni byin wa na matu, shawng nnan e shadut jahkrat ai lam rai sai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 10, daw kaji 11 hpe hti na nngai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nngai. Sagu rem wa kaja gaw sagu ni a matu tinang a asak nawng ya kau lu ai. Dai ni anhte sagu rem kaja tai na grai ahkyak. Ya sagu rem ai lam hpe ga shaka dingsa prat kaw hka ja ai shaloi, dai ni Dawi a asak hkrun lam hpe mu ai. Dawi gaw kaja wa nan sagu hpe rem ai. Shi sagu ni hpe lu le te mashe i, ndai hka shi gaw ngu jang hpawt de gara hka shi de sa jaw na, ndai ni ndai zingdu gaw sha ngu jang hpawt de gara udat sha de sa na, mahkra Dawi shi hkyen lajang ai. Rai yang gaw, shi gaw sagu ni hpe bawsin makawp maga nga ai zawn, dai ni hpan wa Karai Kasang mung anhte hpe makawp maga nga ai, ngu ai hpe, shi myit dum ai, dai majaw shakawn kungdawn hkum sum byin wa. Dai majaw dai ni anhte hpe makawp maga nga Karai Kasang nga, Dawi zawn nna mung, anhte a sagu ni hpe anhte ni bau maka ra, yu ra, dai gaw Yesu Hkristu htet kau da ai ga rai nga ai. Ya, npawt nhpang kaw nna, taw, shingran laika htum hkra gaw, sagu, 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 grai rawng ai. Ya, Adam yan Ewa gaw namsi sun, Karai Kasang namsi sun kaba de Eden sun kaw tawn ai. Karai Kasang ga madat ai majaw, shan lahkawng mara lu ai ni, yubak masha byin mat wa. Rai yang gaw, shan lahkawng kaye a na lakum lap sha magap ai gaw n rai. Lakum lap nga jang, hku gade gaw hkum chye hkam mu ga le, sagu sat na, sagu hpyi hte galaw ra, sagu hpyi nga jang, gade wa chye galu na, num ni bu sakat daram she n rai na i? Rai timung, Karai Kasang gaw sagu ni hpe jai lang ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai gaw kuza pung sawng ai, Yesu Hkristu hpe pung sawng ai rai nga ai. Dai ni anhte Chyum laika kaw yaw, sagu ngu ai gaw, da yaw, mungkan ntsa e i, nga hkung tsun dan na ta? Hpa n chye ai langai re. Ya mungkan kaw na tsun ai gaw, sagu ngu ai gaw da, rem ai n nga yang, sagu ngu dai ni n nga sai, nga tsun ai. Yawng hkra amyu mat sa na re. Shi gaw n le ai, mani sa sha ai, udat shada dai ni n chye sa sai. Shawng gaw hpa baw jau nga ai, hkraw nga ai shi n chye ai. I, woi sa wa sha sa ra, dai ni anhte Hkristan kaw mung sagu hte bainam nga ai. Bainam masha ni gaw, hpuchyi, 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 wora shan de shan, wora tsun de tsun, nkau mi gaw mara n lu ai hku nga ai, mara n lu sagu hte bung ai, hpa gaw shagrit shinggyam na nga, kaning rai timung, yau sai law, yau sai law, ngu ai nga. Dai majaw, dai ni anhte mung Hkristan asak hkrun lam hta bainam i sagu i ngu hpe myit yu na lam ni mung law law nga ai re ai. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw sagu ni hpe rem nga na matu tsun tawn da, dai ni anhte sagu ni hpe rem ra. Tinang a hpung masha ni hpe atsawm agawm wa woi awn ra. Tinang a hpung masha ni gaw, tinang a marang galai shai wa majaw, tinang gaw lit nga, tinang atsawm n yu sai nga jang, Karai Kasang anhte hpe sai hka hpyi wa nga ai. Yawhan laika daw kaba 21 daw kaji 13 hta ndai gaw myit shara tsun dan ai re ai. Yawhan a kasha Simun e, nang ngai hpe tsawra nga n ni, ngu nna san wu ai. Masum lang du hkra nang ngai hpe tsawra nga n ni, nga nna shi hpe san wu ai majaw, Petru myit yawn nna, Madu e, nang gaw yawng mayawng hpe chye nga ndai, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai, ngu nna htan wu ai. Yesu gaw nye a sagu ni hpe bau nga u, bau nga u. Sara gaw, Chyum laika atsawm n hti yu ai chyum jawng, sa wa gaw lawm ai. Sara galaw mayu gaw, asu daw yup ngwi shadang rai nga, moi gaw. Mare htum pa na shai nta gaw, le lam dung lu gaw, lam hkawm lung wa, htau chyawm kawng de lam hkawm lung wa masha ni, myi mying shaga, ngai n htan. Na maw tsawm mi n na marai gaw, e, zau ding nga yang he, oi, nga htan pru ai jang, zau ding wa ngai hpe shamying ai. Hpata ta anu pyi-nya myit grai rawng ai, asu daw mung grai rawng ai. Mahkawn grai hkawn ai majaw masha ni gaw ngai hpe lahpaw hte shut kap ai ni nga ai. Nhtu hpa tung hte hkan shut na shalawng de gat bang mat wa ten law law nga ai lai wa sai. Sara na myit gaw magam gun na matu n myit ai, shanglawt ni lahkawn ai lahkawng lang, Karai Kasang e n hkraw nna magam gun ai de du wa ga rai nga ai timung, jawng ngut nawt ai hpang gaw, Hkuhkai kaw gaw Myen jawng tsang manga sa lung, Yangon kaw na gaw ndai international school sa lung ngut ai hpang gaw, ndai Yangon kaw ai chyum jawng bai matut lung, shaloi gaw, Yaku laika gaw, wa hti hkrup ai, magam gun ai ni gaw da yaw, tara jeyang grau hkrup na re nga, tsun nga ai, yawng yawng wa hpa re shara tai mayu nga ai ma ni, magam gun ai ni, sagu rem ai ni gaw, tara jeyang hkrup na re da lu. Dai ni dai majaw ngai gaw nanhte hpa majaw chyum jawng lung kun ngai n chye ai, sara mung hka hka shaka hkam la kau sai gaw, chyum jawng lung na majaw da dan kau sai gaw, rai timung, masha hpe kap ai hka gaw naw, nga tim Karai Kasang hpe kap ai hka gaw ngai gaw grai nga na sai. Dai ni anhte ni mung, kaja wa ga shaka hkam la kau sai, nanhte namman jaw hkam sai. Tara jeyang yang kadai hpe shawng jeyang na rai? Magam gun ni, nanhte ni ga shaka la sai jeyang na. Kabu gara shiga n hkaw tsun jang, kadai hkrup na rai? Anhte hkrup na. Shut jang kadai hkrup na? Anhte ni hkrup na. Dai majaw dai ni anhte ni mung atsawm sha, tinang a sagu ni hpe lit la ra. Shangai wa kaw na daw u ntsa greng, htaw jat jat e si ai ten du hkra, lup sung hkun gaw jahkrat ai ten du hkra, kadai yu ra a ta? Sagu rem ni, tinang gaw lit nga. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ai sara, sagu rem wa tai lu ai, ahkaw ahkang lu sai hte maren, ga shaka la sai hte maren, namman jaw hkam sai hte maren, tinang n shut n shai, tinang atsawm agawm magam gun sa na matu, tinang gaw lit nga nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Karai Kasang gaw hpaji law law chye ai ni hpe chye lang ai zawn, hpaji n chye ai ni hpe mung shi shara de shi chye lang ai ngu hpe mu lu ai. Dai ni, Yesu a hpang hkan ai, shi a sape ni, shi a kasa ni hpe yu shaloi, hpaji chye dik ai gaw, shi a sape kaw gaw, Yesu a sape kaw gaw, Pawlu n lawm ai, Pawlu ngu gaw hpang e paw pru wa ai rai nga i. Rai timung, Chyum laika ka ai kaw na, ga shaka nan ka ai kaw na gaw, kasa Pawlu gaw chye dik ai rai nga. Petru nga dam ni re ni, Luka nga, Luka chyawm gaw si sara wun re majaw gaw, hpaji chye ai. Kasa Pawlu gaw, dai ten na hpaji masa hku nga yang gaw, tsawmra mi ram ai ga rai nga i. Shi ni nga yang gaw, Mawshe a pyi-nyet tichyang ni hpe shanhte ni net hpun ai hku na galaw nga sai rai nga. Ya na masa hku nga yang, PhD madang re, kasa Pawlu chye ai. Machye machyang hpaji gaw, Karai Kasang gaw n chye ai ni hpe chye lang ai zawn, chye ai ni hpe mung chye lang ai. Ya ngai dahpawt, Yawhan laika daw kaba 3 kaw wa hti ai shaloi gaw, Petru tsun ai ga ngai grai ra sha. Shi tsun ai gaw, dai gaw gaw, ndai nawku htingnu bingman daw makau gaw, kanu a hkritung kaw nna dagu hten ai masha langai mi hpe, hpai sa wa nna dai gaw sa kabai tawn kau da. Kabai tawn kau da na, dai gaw nawku jawng sa ai gaw hpyi sha u nga tsun. Dai gaw she, ndai Yawhan hte Petru shang wa. Petru shang wa shaloi gaw, dai gaw shan hkawng hkap hpyi ai shaloi gaw, ngai aja n lu ai, gumhpraw n lu ai, ngai lu ai gaw Yesu sha re da. Nazaret wa Yesu a myit masang de rawt u, hkawm u. Dai ni anhte lu gaw Yesu re, Yesu hpe lu jang, yawng lu ai. Dai majaw dai ni kamsham ai wa nga ai sha gaw lamik kumla byin ai. Kamsham ai wa magam bungli galaw gaw lamik kumla nga ai. Dai ni sasana 3 ning 300 anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ni galaw sai, 3 ning 300 ni galaw hkawm ai i. Kan Yesu ngu wa hkye hkrang la Karai Kasang re, nanhte hpe n galaw ya lu, magam bungli langai mi mung n nga, yawng galaw lu ai, kai, si kachyawn taw nga sai gaw, kai, nanhte sasana sara ni, ya nye a anu wa si mat sai, Nanhte hkrung ya rit, kai. Kabu gaw, kabu gara shiga hkaw tsun rai. Rai timung, Karai Kasang gaw sasana galaw yang, bungli galaw ai. Kaja wa shamai ya, dai ni anhte mung galaw mu, kaja wa nan shamai ya. Ya ga, Karai Kasang e, na kabu gara shiga ndai hkaw tsun ai ni rai ga, ya ndai wa si galaw nga sai. Ndai wa hpe Karai Kasang na jahkrung ya rit, kaja wa gwi rawt dung wa sai gaw, kai, mai wa, sasana galaw ai rai, bawm hkam ai kabye hkrup ai, galaw si mat wa ni nga, masum ning masum tsa sasana galaw. Kaja wa na sasana galaw ai sha lamik kumla grai nga ai. Ya sha sasana ndai Miwa mung de mungga sa sharin hkawm ai shaloi, ndai Miwa mung gaw, num langai mi gaw, nu wa hkritung kaw na myi n mu ai nga ai. Shi gaw, myi n mu ai majaw, Yangon kaw mu, Yangon Myitkyina Myit Myin Chyawng kaw sa ai. Myitkyina Myit Myin Chyawng kaw na Yangon Myit Myin Chyawng de du wa ai. Dai kaw wa na dinghku de ai, madu wa kabai kau da ai. Hpang e nta kaw wa nga ai, sha de hkrum ai. Rai yang gaw, myi n mu ai anum wa hpe myi mu na matu akyu hpyi ya, shingkyit myit hku na myit yu ga nga yang, gara hku n mai byin ai. Rai timung, sara gaw, sit wa rit, sit wa rit, myi atsawm pyi jum pat da yang akyu hpyi ai. Karai Kasang e, Yesu nang n galaw lu a mu, langai mi mu n nga ai. Ndai wa hpe sakse madun rit, mu shangun rit, Yesu a mying nsang hte mai u ga, mai u ga, ngu na akyu hpyi ai. Kaja wa akyu hpyi kau da ya nna, lanying mi ngu na ten hta sara bai kayin du wa shaloi gaw, e, nang e sara hpe shi n mu ga, nsen sha na ga e. E, sara du wa shaloi gaw, dai gaw kalang dat, hka hpai sa wa ra, sara hka lu ga nga, ni gaw daw hkrawng hte ning ning nga, ning ning nga hkawm ai. Hka ya gaw daw hkrawng mung n hpai ra sai, hka gaw mung ban gaw hpai na sa jaw ai. He, nang ya myi mu sai mu, sara nang kyu hpyi wa da ya hpa kaw na myi mu sai da. Lamik kumla yaw, lamik kumla yaw, grai mau mat wa i. Myi pyi ya gaw, shaloi sara du de, sha shi, mani galaw jaw bang mat wa. Dai gaw tet de, sasana galaw, sasana galaw jang, lamik kumla, anhte gaw law law nga ai. Nanhte kabu gara shiga hkaw tsun ai sasana sara ni tai ra. Dai ni, sara Yangon kaw na grai n-gun lu ai nawku hpung langai nga ai. Dai gaw sara kaba, Reverend Doctor Tinmawng Htun a nawku jawng re. Tinmawng Htun a nawku jawng gaw, mungga hkaw ngut shagu hkye hkrang la ai lam hte asung tat ai. Yesu nanhte hpe tsawra ai, nanhte hpe hkye hkrang la ai, shi hpe kam yang htai na sa gaw, shi nawku jawng kaw htai yu masha hpring chyat. Nawku jawng kaw, nawku daw jawng gaw, lung wa e se taw nga, ma ni hpe laksan, ma ba na sai wa ni hpe laksan di gaw, lung wa e. Mungga madat ai shara hpe grai manu shan ai, hpung kadai n hpaw ai, grai kaja ai. Ya dai ni anhte ni gaw, nawku daw jawng yang hpung hpaw dan da, hpung ngu gaw, masha yawng n mai na ai baw, lahkawng hta shaga na matu ti htwi da ai re gaw n rai. Dai shaga ni sawng pawk la nna she shaga law, dai wa me, hei, ha lawng gara kaw rai nga ni, e, ya na kaw rai nga, hkaw sai sa sha ga, e, lawan di le, nawku re ngut shi nga, dai ham lu la ni nga, o, dai ram shaga mayung gaw, wa shangan ai sa shaga le, nawku jawng a hpung hkan hpaw, ndai shara ngu gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jaw, mungga madat hkam la ai shara re hpe, dum ra, dai ni anhte ni tsi kan n hkan ai, hpung ngu gaw, tinang na, kadai n mai na, lahkawng sha na mayu na shaga ai, kana galaw da ai re gaw, dai majaw dai ni magam gun ni mu hpung, nanhte magam gun tai na ni gaw hpung hpe madung tawn da ga, shara langai gaw. 1 ya kaw na 6 ya tup, ngai hpung lu lang ai, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai, laban ya shani ngai hpung n hpaw, kadai hte asat toi n galaw ai, yawng hkra hpe silent galaw kau nna, lung wa hpaw n hpaw, jahpawt kaw na jaw du galaw kau ai, hpung kabai tawn da ai, shani tup Karai Kasang hpe ten jaw, hpung masha ni hpe ten jaw, hpung n lang ai. Ye, dai zawn e, dai ni anhte asak hkrun lam hta mung hpung law law lu lang ai, nawku daw jau ai ahkying aten hta, tat ai zung, dang chyum laika ni hti mayu ai jahkring hkra, lama galaw mayu ai nga jang, jaw tu gaw galaw kau mu, dai gaw anhte matu kaja dik ai lam re ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai ni anhte mungga hkaw tsun ai lam hta, kasa Pawlu tsun ai ga hpe ngai tsun mayu ai. 2 Timote laika daw kaba 4, daw kaji 7. 2 Timote laika daw kaba 4, daw kaji 7 re. Ngai gaw kaja ai gasat gara gasat ngut se ai, gat shingjawng ai lam htum hkra gat shadu se ai, dai makam masham hpe ngai a manoi nga na ni ai, nga i. Ngai gaw kaja ai gasat gara gasat ngut sai ga, gat shingjawng ai lam htum hkra, nga i, shadu kau da ni ai, nga na tsun ai. Dai ni anhte ni mung kasa Pawlu zawn i, gasat gala ai lam hpe anhte ngut hkra gasat ra. Dai ni nanhte ni gaw sharaw rim na ni, hkanghkyi rim na ni, lapu magra na ni re, kaning re magam bungli galaw na ni re i? Kasa Pawlu zawn mangan nga hkra anhte Karai Kasang a magam gun ga, Karai Kasang myit dik ai ten lu hkra anhte galaw nga ga, dai gaw kaja dik ai lam re, ngu nna chye na shangun mayu ya. Yangon kaw na hkyi-yin hpung up sara kaba langai mi gaw, maigan kaw jawng sa lung ai, tsa pe sa yu n re yaw, lung wa academic yaw, shalung wa academic hku sa boi sanit lu ai, chyum boi, chyum boi sanit lu, PhD, PhD ngu gaw boi mali nga tim mai lu na, BTh na, M.Div lu na, MTh lu na, lang dat na manga mali nga hte mai lu ai, shi boi sanit lu ai, PhD. Yangon kaw du wa, asak 50 jan sai. Yangon kaw du wa, magam gun na matu wa shaloi gaw, hkawt ni na ten na shi a magam gun ap na matu mahkra dawdan ngut sai. Dai shana Yangon kaw du wa ai, dai shana hka shi na si mat wa. 10 ning, 50 ning jan du hkra chye la hpaji ni hpe Karai Kasang a magam kaw n lu ap nawng kau dat ai, n lu jai lang kau dat ai. Shi a matu grai sum kaba re, dai ni nang dai ram chye ai. Hpa n ra ai, Petru tsun i, ngai aja n lu nngai, gumhpraw n lu nngai, ngai lu ai, nang hpe jaw na i, Nazaret wa Yesu Hkristu a mying ningsang hte rawt hkawm wa u, ngu na tsun ai. Dai ni nang ja gumhpraw n lu tim hpa n ra ai, i, gumhpraw n lu tim hpa n ra ai, arawng aya n lu tim hpa n ra ai, nang lu ai hpa baw ra ai, Yesu Hkristu lu ai, da Petru tsun ai ga, dai ni anhte mung Yesu Hkristu hpe lu ai ni re, Yesu Hkristu hpe lu ai ni gaw, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ra, dai kabu gara shiga hta shaman ai chyeju lawm ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai wa gaw, kabu gara shiga hta kan bau lu na nga n tsun a ni? Tsun ai, dai ni kabu gara shiga hkaw tsun ai, galoi kaw si hpang hkra n hkrum ai yaw, Karai Kasang jaw sha ai. Dai ni American gumsan magam wa a magam bungli galaw yang, kadai jaw sha rai? Gumsan magam ni American asuya n jaw sha ni? Jaw sha ai. Myen asuya bungli galaw yang, kadai jaw sha rai? Myen asuya. Miwa mungdan a magam bungli galaw yang, kadai jaw sha rai? Miwa asuya ni. Dai ni nye a bungli galaw yang, kadai jaw sha rai? Sara jaw sha n rai? Karai Kasang a magam bungli galaw yang, kadai jaw sha rai? Karai Kasang jaw sha ai. N lu sha na n hkrit ra ai. Kabu gara shiga kaw jai lang ai lagaw kaw shaman chyeju hpring ai, kabu gara shiga hkumhkrang kaw shaman chyeju nga, galoi mung kanan nang ai, hkum tsang, တားဆီးမီးစက် ကောင်းကြီးခံစားရေး, kashu kasha, woi, shu mashi shu masha du hkra, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya, kabu gara shiga de seng na, galoi hkum shayawm mu, she, ngai gaw hkye hkrang la gaw re wa, ai n hkwi tsun re nga ai law, hkum hkan sa ga, du hkra tsun u, n tsun n mai, e. Ya nanhte, ya hte sara tsaw jaw da mungga wa sharin yang, ဈေးမှာ သွားဟောမှာ, sa hkaw na e. Gwi, kai gwi da shaw ye mu. Sha gwi sa maw na dana de. Sa hkaw maw yu ga na. Kai kadai, kadai gwi. Tai mu n gwi ye. E, nang mun pa langai sha gwi na wa Yesu hte hkrum na kun gaw n chye. E, n hkaw n mai ye. Kabu gara shiga n hkaw ai nawku hpung mat mat wa. Mandalay kaw na ndai Methodist nawku hpung yaw. O, Mandalay Chyung be kaw na Methodist, ndai gaw Methodist nawku jawng kaba. Wora gaw Anglican nawku jawng kaba re. E, dai gaw e, nawku jawng, nawku daw jau masha langai mung n nga masai, Mandalay Chyum gaw, sha na manang de hku woi lai wa re. Kan dai ni gaw, mi hpung masha grai law ai ni re nga. Rai timung, dai ni nawku jawng gaw, kadai n nawku masai nga. Hpa majaw, kabu gara shiga n hkaw tsun ai majaw da. Shanhte Yesu a hkye hkrang ai lam n tsun ai, sasana n galaw ai, kasha ni gaw, laga maigan tara, nawku makam hpe kamsham de hkungran mat wa ai, anu masha ni mung dai ni kaw wa mat ai, makam mangam mat wa, hpung up sara sha nga mat ai, hka nawku daw jawng hkawng lawng marai mat ai, anhte hpe she jaw yu da i, nawku jawng kaba, gaw gap kau nna, lata king akang nawku da rai nga yu, sasana galaw nawku hpung ni gaw, masha nnan na gaw, du jam du wa na hpang ai, kashu kasha kaw na hpang ai, htingbu htingden na hpang wa, law wa nawku jawng ja wa, hkang ni dai hku rai nga. Ya, kaja wa nga sai lu o, ndai gala mung hte jarik rai nga, Tamu myu kaw ai. Ya hte nawku jawng pyi dut sha kau re masai. Sasana n galaw ai dai nawku jawng. Nawku jawng dai sasana n galaw ai majaw, hpung masha ni yawng hkra ma mat wa, kadai mung kadai chye hku laga maigan, num lang laga maigan la la nna, n nga mat wa. Rai yang gaw, shanhte ni gaw gumhpraw seng 600 hte dut ma ai ta, hpung up wa seng 200, i, dan na hpung tau wa seng 200, ram ma ring baw wa seng 200, garan la kaw na anhte mung anhte chye hku, laga nawku hkung kaw shang lawm mat saga ngu na gumhpraw garan la kau ma ai ta. Kai nawku jawng sasana n galaw gaw. Dai ni nawku hpung gade mi kaba yang kaba u ga, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam n tsun yang, Yesu Hkristu a mai kaja lam n tsun yang, Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ai, nang hpe tsawra ai, ngu n tsun yang, dai nawku jawng gaw htum mat na re, dai nawku jawng gaw mat mat na re. Dai ni nanhte sasana galaw yang, nang langai kaw nna lahkawng byin na, lahkawng kaw nna masum byin na, masum kaw nna mali byin na, mali kaw nna gaw gade byin na, manga kru grai hku n law na ni? Law wa ai. Dai majaw, kabu gara shiga she anhte hpe kabu shangun lu ai. Dai ni nawku jawng dut sha kau, America mungdan hta, o, dut sha kau ni grai nga sai i, Jackson Memorial Church nga dut sha kau. Ya dai ni o de nga anhte kanu KBC ni gaw hkan mari la tsa chup chup nawku daw jau. Nang taw, Australia mungdan hkan e nai kalat ni byin mat wa, i, nawku jawng asak wu de hku raw rai nga, rim kata de gaw mahkra, nawku jawng hku n rai mat sai. Poi daw tingnyang hpai kabai kau, dai kaw la, kawng da chit, ka hpe ka, pyaw she pyaw, dai kaw, madu jan madu wa ni galai she galai ka, pyaw she pyaw, kadai mung kam n re ni, dai kaw tsa ni lu, lu ngut sai nga jang, anhte grai sharawng ai baw, laksan gawk nga ai, dai kaw hte tawn da. E, nawku jawng pai daw tingnyang ni hpai kabai kaw nna nga mat wa. Dai majaw, dai ni sasana n galaw ai hkumhkrang gaw chyeju n hpring ai. 148 a mingla shi re. Dai ni Israela amyu masha ni Yesu a mara gaw, anhte gaw dik wa ga nga na Ju ni dagam la, dai ni du hkra shanhte dagam la hte maren n lawt lu ai. Karai Kasang na dingnye gaw lama mi gaw nga, Karai Kasang shagrau na hte maren shagrau ai, mungdan gade mi majan jawm gasat timung, Israel hpe n dang, rai timung, kaja wa i, Pilat hpara wa gaw atsawm ma di na, ndai Yesu hte seng na gaw, ngai kaw mara n nga u ga, nga ta kashin na let hpajet kasut na tawn kau ai, shanhte dagam la. Kaja wa nan dai ni shanhte gaw sai hkang nga ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta mung Karai Kasang kaw hkang kap na matu, grai ahkyak ai. Ngai gaw Karai Kasang magam gun lu ai majaw grai arawng la ai. Hpa na ta nga yang mungkan ntsa e kaba dik ai magam bungli gaw Karai Kasang magam gun ai re. Karai Kasang magam gun ai gaw mungkan ntsa hta hkyik dik ai magam gun lam re. Dai ni anhte Myen mung kaw chyawm e gaw, kabu gara shiga hkaw tsun ai hpung up sara jan n kam tai ni grai law ai nga ai i. Nang hpa baw la la na re nga yang, i hpung sara gaw n la lu. Engineer, sara wunsi, doctor, nang si poi ye i, amyu myu le, lata la, rai tim nang mya tawng Korea ni sa yu. Na hpa baw jan tai na, pastor jan tai na. Philippine mungdan sa yu, na hpa baw jan tai na, pastor jan tai na re. Yawk dai hku tsun ai gaw, dai ni hpung sara jan tai ai ni gaw, tsa lam shadang 95 gaw, ese, ya hkai nung pyaw ai. Ya Sha Seng Hkum jan e sa sa yu law, ya sa na, Sha Seng Hkum hpe la nna, myit malai lu ai ni ngu yaw, n lu ai gaw n re ai ni, nu mu npwi shup, nam hpan lusha mu bai n sha, i, sadi mu bai du gade she pyaw n rai. Dai majaw dai ni, anhte gaw mungkan ntsa hkyik dik ai gaw Karai Kasang magam gun re, chyeju dum mu, arawng lu mu, dai ni yu yu masha wa taman langai mi, mawhpyi langai mi wa, hpyen du langai mi baw ntsa mara yang, mai a ni? Gap sat kau na rai nga, abye masu hpe, ane sung gaw htawng dat na rai nga, n rai. Rai timung, Karai Kasang a magam gun ni gaw n rai. Dingla baw ahprawn ai sha, akyu hpyi ai, mai sa dung, gra chyit, kyu mai hpyi a. Tsaw dik ai ni a magam bungli gun, kai, gumsan ma, America mungdan a gumsan magam law law nga lai wa sai yaw, sha kaba Billy Graham, shi tara hkaw sara kaba galaw nga ai aten ladaw mahkra hta yaw, chyan tik tsa chying su ai gaw, kadai galaw ya ta? Sara kaba Billy Graham, atsawm sha galaw ya i, American a law system hpe galai na nga jang, kadai hpe hpaji hpyi san na, sara kaba Billy Graham hpe tsun ai. Ndai wa gaw mungga, ndai rip kawp tara gaw mungga de n bung pre ai, hkum galaw nga jang, n galaw ai. Karai Kasang a magam gun ni a ga ngu grai ahkyak ai. Yuk, n le za ni, baw a bum san magam a ntsa tam ra na kyu hpyi ya na hkaw hkang lu ai. N rai, na asak kaji timung, wenyi hta tsaw nga jang, nang asak 50 rai timung, shi hpe woi awn lu ai hkaw hkang ai. Ya ndai ni jawng gaw, ngai hta asak kaba sumpum sumpang nga. Rai timung, wenyi hta tsaw nga jang gaw, n woi awn lu ai ni, nanhte wenyi kawa, shinggyim hkumhkrang gaw si mat chye ai hkumhkrang, n rai. Rai timung, wenyi hte nanhte hpe woi awn taw re ai. Dai majaw dai ni, kaba dik ai Karai Kasang magam bungli re, shang lawt du ni ya akyu sha akyu hpyi ya rit, lahpa ntsa mara, sha lahta hpa hkum mara, baw mara u ta, gang la hkra di mara, akyu hpyi ya, bunghkaw bai raw kau shi a, shang lawt dike shi ai bunghkaw ni, raw kau na sha akyu hpyi ya rit, ta he gari ai, akyu hpyi ya lu ai. Wenyi hta gaw kung nga jang gaw, galaw lu ai ahkaw ahkang grai nga ai majaw dai ni nanhte ni yaw, Karai Kasang magam gun jang, atsawm gun mu, Karai Kasang galaw lu na ahkaw ahkang grai jaw ya galaw mungkan ga de lu sa ai. Kaning rai shara kaw lu tsap ai, Karai Kasang galaw kaw woi awn lu na ahkaw ahkang shi jaw ya. Dai ni America mungdan gaw anhte hkaja wa shaloi gaw, gumsan magam law law Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni hkrai rai ma ai. Karai Kasang hpe baw tawn dan na gawde wa mungdan re majaw, dai ni America mungdan hpe kadai n dep ai re ai. Mi, England mungdan ni gaw, Dutiya kaba sit rai n byin ai shaloi, Ju ni hte matut mahkai galaw, Israel ni hte matut mahkai galaw shaloi, England hpe Karai Kasang grai jai lang wa ai re ai. England mungdan grai lu su nga mu nga mai ni byin mu wa rai timung, Dutiya kaba sit hpang daw de, England mungdan gaw Ju ni hpe tat kau ai, American jinghku hpe hku wa. Dai Ju ni hpe jinghku hku wa ai mungdan, American mungdan dai ni tawp kaw du taw nga ai. Dai ni anhte ni gaw, ya dai ni gaw, Yerusalem de yawng na shaman mu, akyu hpyi ya mu, akyu hpyi ya mu, ngu. Hpan rai nga n rai, Israela amyu masha ni a matu akyu hpyi ya mu. Ya nkau mi shadik shut ai lu kaja wa shaman nga i. Nye a amyu Israela masha ni hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na, shanhte hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na, shanhte hpe akyu hpyi ya wa hpe ngai nanhte hpe shaman ya. Dai majaw Israela amyu masha ni hpe anhte n mai dagam. Akyu hpyi ya ra i, Yerusalem myu galoi mung simsa nga na matu, anhte akyu hpyi ya ra ai. Dai hku galaw ai lam gaw Karai Kasang a ga re, dai hpe anhte dum ra. Ya Miwa mungdan lu su ai ngu gaw, mau hpa re yaw, ndai mung shanhte na lawet chet gaw Ju ni hte seng ai. Ya ndai Dutiya kaba sit ngut ai hpang e gaw, ndai Inglik နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန wa gaw, mungkan ting kaw nga ai Ju a amyu masha ni, nanhte nga ai mungdan kaw na, nanhte a lamu ga de wa lu sai ngu nna, n daw dat ai shaloi, Miwa mung kaw nga ai Ju ni hpe Miwa asuya gaw wa shangun ai za yaw. Yu shawng wa shangun dat ai, hpa atsawm atsawm, atsawm agawm bawng maka ya, dai majaw dai ni Miwa ni, mungkan kaw si paw ya nambat 2 nga taw sai n re, mungkan hpe pyi up na hku galaw wa. Dai majaw dai ni Karai Kasang a amyu Ju ni hpe bawng maka ya, Ju ni hpe shara jaw ai, Ju ni hpe atsawm agawm lajang ya, grai ahkyak ai. Dai ni anhte mung, gaja wa nan Karai Kasang a amyu ngu ai Ju ni hpe mung anhte ni atsawm agawm re ra ai. Ya ngai gaw Ju nga jang grai hkungga, Yangon kaw ya, 2015 ning shaloi gaw Ju ni marai 27 nga sai, Ju nawku jawng kaw, shanhte ni moi ndai moi Inglik ni up hkang nga ahkying aten, ra daw de, tsi pwa ye grai naw mai galaw de hta, Ju ni gaw tsi pwa ye mung grai ra mai, dai majaw myen mung kaw sa nga ai, rai timung, ndai, nau bai, tsi pwa ye pat pat hkum mat wa, nau bai gaw Ju ni myen mung kaw n nga sai, shanhte mungkan shara shagu jam bra mat sai. Dai ni anhte myen mung kaw Ju ni hpe atsawm n galaw majaw, matsan ai ga rai nga, anhte Ju ni hpe grai hkungga ra. Ya Ju ni gaw marai masum mali, marai 10 jan dat hku na nga sam sai dai gaw, labau shang hku na, pa dan da ai, shanhte Ju ni nga ai. Dai ngai Ju ni hpe mu jang grai hkungga hku rai nga, "Are you Jew?" "Yes," nga jang gaw grai hkungga ra sai le, ya, ndai Karai Kasang ta la amyu ni rai nga ma ai. Dai hku hkungga. Dai ni anhte mung Israel mungdan sa sai nga na Ju ni mung hkrum na, shanhte hpe, ja dik ai hku Karai Kasang amyu rai nga ma ai ngu na hkungga ma, dai gaw kaja lam rai nga ai. Dai ni anhte kagat mayu ai shara gaw du hkra kagat ga, sa mayu ai shara gaw anhte du hkra sa ga, dai lam gaw anhte matu kaja dik ai lam re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai ni, ngai Ju ya sara gaw ndai Hebre ga, Grik ga ni hpe hkaja ai shaloi, ndai Ju ni a tsun shaga ai ga ni, shanhte a galaw gun hpai grai masa ni hpe sha hkaja wa shaloi grai dabaw ja ai. Ya ndai Ju ni gaw ga shaka dingsa hkan ai re, Ju ni gaw Hkristan ni nga ai, nkau mi gaw Hkristan n nga, nkau mi ga shaka dingsa na e hpe sha hkan ai ni nga. Yaw, lung wa tara hpe hkan ai lu, ga shaka dingsa na raw hkan ai, langai pyi n hpai ga shanhte hkan ai. Shanhte hpa majaw kawng za, Karai Kasang a matsun maroi ga hkan ai gaw, Yesu hpe n kam ai langai sha re, rai timung, jep ai tara kanu hte seng ai hkan ai, jep ai tara kanu ngu gaw sumsing mungdan du wa n rai timung, anhte hpe shaman chyeju lu shangun ai, Karai Kasang a tara hpe hkan ai tai. Dai ni Yesu hpe lu sai ni gaw, tara jahkum tsup ngut sai, Yesu hkum sha, Yesu n ra ai, masha num shaw yang jang n galaw ai, tara hpe shatup kau ai tai le i, lai bra nhtoi hpe shoi shapra ra, Yesu hpe tsawra ai majaw nawku jawng sa yang, shoi shapra kau ai hte bung ai n rai. Dai majaw dai ni Yesu hpe lu jang, yawng hkra hkum tsup mat wa ai, ngu nna chye na shangun mayu ai ya. Ndai Second Coming of Jesus Christ, သခင်ယေရှုခရစ်တော် ဒုတိယအကြိမ်ကြွလာခြင်း hte seng na sara yu ai shaloi gaw, hkaja ai shaloi gaw, Israela amyu masha ni gaw da, ndai Yerusalem gaw shanhte nawku htingnu bai gaw gap na da, nhtoi 40 ya de ha gaw gap na da yaw, hkyik dik ai. Ya dai gaw gaw Mawsi ni na pali chun nga ai. Ndai 6 ရက်စစ်ပွဲ shaloi, teng nga yang gaw, Israel ni madu la kawm mai ai rai timung, matut na manghkang n kam byin ai majaw, shanhte hpe shara bai jaw ai re ai. Ya ndai gaw, anhte KBC kaw na sara langai sa sai. Sa shaloi gaw, dai kaw na Ju langai mi hpe tsun ai. Anhte ndai pali hpe nhtoi 40 ya hte sha gaw gap kau nna, arai yawng jin sai da lu. Yawng jin sai da, Madu Yesu Hkristu yu wa na teng gade ram du, gade ni wa sai ngu gaw, shanhte na, ya anhte ya myit lu ai shaloi, anhte kam ai shaloi, shanhte amyu myu rai wa yu da, shanhte na pali hpe da yaw, shanhte ni me ngalin galaw nna, shanhte na ndai pali hpe kalang dat let ga de jahkrat kau na da. Nhtoi 40 ya hte mahkra galaw na da, jin jin rai sai da yaw, galoi kaw na jin na dang nga yang, 1995 ning kaw na, dai shanhte na i, nawku htingnu gaw gap na matu arai yawng hkra shajin kau sai da. Yawng jin nga chyalu ya jin ai gade ning du sai rai. 25 ning du wa sai ni? Du wa yin, du wa yin. 25 ning rai sai lu, jin sai lu, 25 ning pyi du ngut sai, jin taw sai. Dai Yerusalem nawku htingnu hpe gaw gap na matu, Yesu galoi yu sa na re anhte n chye ai. Rai tim dai ni, mungkan ning kabu gara shiga dai hkaw tsun ngut ai hpang e, dai Madu Yesu Hkristu gaw du sa wa na da. Dai ni anhte ya, lawm lawng gaw, ndai Karai masa hpaji dinghku theologian ni gaw, ndai Israela amyu masha ni hpe yu ai, Israel mungdan hpe yu ai, Chyum laika gaw yu na, shanhte ni bai yu maram wa shaloi, grai tsun wa sai, dai ni, ချီဆောင်ခြင်း rapture ngu mung du wa sai, dai rai n du shi, anhte ten nau n nga sai, kabu gara shiga hkaw tsun ga, Yesu hkye hkrang la lam tsun ga, na nu n galai sha, na nu hpe tsun, na wa n galai sha yang, na wa hpe tsun u, dai gaw anhte matu grai kaja lam re ngu nna chye na shangun mayu ai, dai ni, Karai Kasang a magam gun ni, Karai Kasang a magam gun ni, tinang na wenyi kanu kawa hpe galoi ma matut mahkai u, ya shara gaw galoi ma matut mahkai, tinang na wenyi hpa hkying ni, Take sara kaba jawng rawt htawn ni, sha na chyum jawng up rai nga, American, USA. Take, n chye nga jang gaw, galoi ma shaga i, sara hkam ja nga i, Tinang na wenyi hpa hkyin jing, gara kaw mi du du, atan ai sung hyi na se hpu hpu hpe ya pu pre de. Lu hkra sa ya, dollar galai na mi rai n rai, gara hku mi rai n rai, nye wenyi hpa hkyin rai majaw nga pu pre de. Dai majaw mungga makun ni gaw, ya nkau mi gaw, mungga pau ai nkau mi jaw gaw, wenyi hpa hkyin hpe sha jaw, nkau mi nawku jawng kaw sha jaw, nawku jawng kaw tinang hta shi bai bang, hpang e lahka bai htuk shi bai garan la, dai hpe bai myit yu majaw, nkau mi tinang nawku jawng kaw n bang masai. Buga magam gun taw ni hpe tsun ai yaw, tara sha magam gun taw ni, tinang na hta shi bai bang, bai bang la na hpang e, lahka htuk jang bai garan sha, nhtap htuk ai dai majaw, wenyi na hpa hkyin hpe garan ya. Ya jawng ma nkau mi, sara hpe wenyi hpa hkyin hku yin la ai ni gaw, pungman sa jaw ai ni nga ai. Nkau mi gaw, mying jaw n ka ya le i, nkau mi gaw, n tsun ni hpe gaw ka ya lam nga ai. Dai gaw, dai ni magam gun ni, wenyi hpa hkyin ni hpe galoi mung matut mahkai ra. Tinang na htam shi gaw sasana galaw ai re. Sasana galaw ai re majaw, tinang na wenyi kanu kawa ni Lewi ni sha ai re. Dai majaw, anhte ni mung, shi a ru jang, shi a ru hkra hkra, anhte sa wa ra ai, ngu nna, chye na shangun mayu re ai. Dai majaw, kabu gara shiga n hkaw tsun ai n nga ga, kabu gara shiga hkaw tsun ga, kabu gara shiga hkaw tsun ai lam gaw, tinang a matu kaja dik ai lam re. I, kabu gara shiga hkaw tsun na, hpa mayak mahkak hkrum a timung, myit hkum ru, Karai Kasang yawng lit la ya nga ai. Dai Htai mungdan kaw, ala langai mi, Jabang sha re, Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai, dang di dang dep ai ram kabu gara shiga hkaw tsun ai, anum la na gumhpraw n nga, myit mung grai san seng ai, shanhte ndai Japan kaw na bu hkun palawng ndai Htai de sa ai, dai mungdan kaw, dai rahkung tsun na, shanhte gaw sat hkrut shu na Htai kaw na Japan de bai sa ya lam galaw ai. I, dai Japan mungdan kaw da yaw, dai bai hkrut ai jahpu ting pyi gaw, nnan galaw hte n ren grau ma ai majaw, dai rai de ya sham lap taw nga, nang Htai de sa ai, i, dai palawng de. Rai yang gaw, dai ama dai myit grai san seng ai, sumpu kaw kuluk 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 ana he, bawng bawng ana shaw da yang she, Japan gumhpraw yaw rawng nga, Japan bai gade rai sai kun n chye, sha bai, ha bai, n yu yang n chye sai. Japan gumhpraw rawng taw nga, ma dai grai myit sen sai, madu wa, shi na madu hpe bai shin hpe wa jaw ai. Ndai ngai kashin ai palawng sumpu kaw ai gumhpraw, Japan rawng taw nga, gumhpraw rawng taw nga na she, gade na re mu n chye, sagawn na mu grai yak Japan kaw na, bungli hte sa, bai sa, bai shuk sai, yaw sai nang she, la kau, nang n chye galai ngai galai ya nang, rawt galai dat ya shaloi yaw, hkinran poi galaw na, wa maga le hkra Karai Kasang shaman ya ai, da, dai ni, anhte Karai Kasang magam gun myit san seng ra ai, ja gumhpraw ntsa sadi dung ra ai, ye. Tinang n chye yang, tinang a ntsa na wa hpe san ra ai, dai kaw galaw yang Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai, anum n lu la na n hkrit ra, la n lu la na n hkrit ra, ja gumhpraw n tsu hkum myit lu, Karai Kasang gaw, ye, myit san seng jang, Karai Kasang gaw amyu myu hku na shaman ai chyeju shang ya, ndai hku na majaw ai, wora hku na majaw ai, dai ni anhte magam gun ai ni, myit gaw san seng ra ai, ja gumhpraw ntsa gaw sadi dung ra ai, i, hpa rai tim, tinang na n re sai jang, n hkra yang kaja, nanhte hpe tsun ai n re, yaw, nanhte yawng hkra myit san seng hpe chye ai. Chyum jawng, sara gala mung gaw chyum jawng sa lung yang, ndai Naga leng kaw na, ya pyi naw lanang shaka wa re, ngai hpe women pastor nga hku re nga. Teng a, chyum jawng lung yang, ngai hpe women pastor naw tsun ya na, nye chyum hkrai hpring ra ga. Myi shawng lam na yu wa mu, num hkrai, ngai hpe num hpung up nga hku re nga. Hai, women pastor, women pastor nga. Kadai nan shaloi gaw na ra ai re lu. Ja pawt mayu i rai timung, yes, yes, ngu htan ya. Ngai hpe women pastor nga, dai wa gaw gumhpraw grai lagu lu, oi, chyum jawng kata hkan e, Yangon kaw rai myit lagu ai, tim matsing kabu gaw myit san seng ni grai law ma, dai lam htan na, n nga. Rai tim, ya sha na gumhpraw sumpu ni dai hku kabai ya, dai tim gade hek pyi n kaw nga e, nanhte myit san seng ni hkrai re, ngu mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, hpa tim myit san seng ra ai, Karai Kasang a magam galaw bungli galaw wa ahkying aten hta, sin shin ra ai, tinang na, sak hkrun lam hpe tinang mung bai yu la ra ai, kasa Pawlu tsun ai gaw, da, tara maigan ni hpe, i, ngai mungga hkaw ngut ai shaloi da, nye a hkum hpe ngai bai htwi la ai, da, yaw, htwi la ai, da. Dai ni anhte mungga hkaw ngut sai nga yang, tinang lu hkan shatup ai, n hkan shatup ai, ngai hkaw kau mungga hte ngai bung pre ai ngu na, kasa Pawlu, ngai tsun ai re, kasa Pawlu tsun hpe tsun yaw, nye a hkum hpe ngai bai htwi la da, n jaw yang, dai ni anhte sak hkrun lam hta myit yu na, shat la la na hkrai ahkyak ai, dai ni mungga gaw grai galu ai, rai yang gaw, dachyet, mi ma lu, ပြန်လည်ပြီးမှ အနည်းငယ် ခွန်အားပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe matut na madat hkam la mayu ai mi rai rai, Karai Kasang a mungga hpe grau nna chye na hkawn hkrang mayu ai hku mi rai rai, hpaji hpyi san mayu ai mi rai rai, matut mahkai wa na matu, shara na WeChat ID, Ehpesu laika 2:8 kaw matut mahkai wa mai nga ai. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. EHPESU LAIKA 2:8 kaw matut mahkai wa mai nga ai. Ehpesu laika 2:8 kaw e kahtawk n lawm ai. Da rai, Ehpesu laika 2:8 ngu nna dip bang dat jang, shara kaw matut mahkai hkrang wa sai. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you.